Sana thangkhe abo kolokma story, hai phano ang short khe sana chai tongnai. Ang actually khoroksa rwchapnai, khoroksa acting khainai hinwi ang puilani simi chongjakya je. Lama mungsaya nwng kwrwi, ta kwlangdi ano kiphilwi, khani ari bono tuni naya. O lama mungsaya nwng kwrwi, ta kwlangdi ano kiphilwi, khani ari bono tuni. Bo all in one, chini hasteo belai khe mung gwnang, chini loge phai sok paijak, borom gwnang Rumi Murasing, nono lamsogo chini Yamrok Network channel o. Hambai, Yamrok Network channel ni joto adong songno, ano omo hai pandao ringwi, chini nai tongnai lukurokni phaisingtwi teisa, mane borok bai teisa kok sanani jora khairwma belai hambai, ang lekha tongthokjak norok ringma bagwi. Hwnkhe chwng tabuk chini nograino chwng swnglainai, chini rwchapmung hapharni koklam twinai. Hwnkhe phaidi, bukhuk chwng nono puilano tini swngnai je nwng rwchapmung hapharo phai belai khe mung gwnang wngkha, nwng actor bo khaio, composer, singer. Hwnkhe o rwchapmung hapharo nwng buphuru phaikha tei bahai khe phaikha kisisa sai khwnadi. Sana thangkhe abo kolokma story, hai phano ang short khe sana chai tongnai. Ang actually khoroksa rwchapnai, khoroksa acting khainai hinwi ang puilani simi chongjakya je uansugwi phaiya diba kwbangma borok je ang khoroksa singer wngna muchungo, omo hai wngna muchungo. Ang hai uansugwi phaimani ya. Tamo wngkha ani, ang actually poriman jaga ang belai kheno weak, ang aswk pora suna o aswk hamya hai ta sana dai. Hinkhe, phiya ang rwchapmungno belai hamjago. Hinkhe rwchapmungno hamjago, phiya ani parents rok belai khe strict, mane borok ano rwchapmungno samungo tamnai gwdal manle dur kok siko ano rwchapmung mwsamung panda rogo thanan phan se ang allow manani belai khe kutuk a jorao. Hinkhe tophano ang rwchapmung rok hamjago, naio, khwnao, panda rok thangna muchungo ba, tei program rok wngo chwng chwrai phuru rogo, haiphano ma thangya. Belai kom ma thango, permission maya. Baba belai khe jono obo khai tongo. Hinkhe ani porasuna bo aswk hamthaya, hinkhe tobo ang class 12 jora ang porikha. Hinkhe aboni pore uansukha ang tam khainai. Ang ani porasuna hamya hinkhe ang teibo kuchugo porina thangkha hinkhe ang teibo kaham wngna nangnai. Phiya ang aro chugui se maya wng tongkha. Hinkhe ani khoroksa belai khe ganani borok, ani tabuk sana thangkha hinkhe, joto bwskango sai rw sino. Of course. Ani logi song wngnani thangwi tongo, boni bumung kha Hemonto Debbarma. Fine. Congratulations puilano. Thank you, thank you. Hinkhe bo ano saka, salsa je bobo actually music twino pori tongmani kaisa music college, Khumulwngo tongmani je TTFMC Music College je tongmani aro. Bo aphuru class, sorry, bo aphuru, I think second year o pori tongo, second year o pori tongo aphuru, diploma second year o. Hinkhe ano saka je nwng music o try khainai mano. Nwng rwchapnani jodi nini interest tong hai music o try khainai mano. Hinkhe so, ang uansukha thik ase, ang abo bo try khainai sino. Hinkhe thangwi aro admission nakha, diploma degree khaikha. Hinkhe oro ni simi no ani start wngkha je music bai gwdalnani. Rwchapmung, mwsamung bai aro college o thangwi no joto kisu gwdalnani ani start wngkha. Hinkhe aro ni simi no bono ano logi twi ano lama phunukha je rwchapmungo haikhe thana nango, o haphar, so rwchapmung swrwngma bai wngya do, o haphar phaina hwnkhe rwchapmung swrwngma bai simi wngya, oroni hambab, oroni je environment, oroni joto kisu sinani nango. Khe bo tongmani bo logi rwma bai no ang o haphar sokphai mankha. And uansugwi bo maya je lukurok thani aswk hamjakmung manano hinwi nai. Hinkhe o bwkha bai muchungmani bai samung khaikha, bwkha bai samung khaikha. O thene lukurok bo ani kwpal kaham bai hinmano, lukurok bo hamjakmung rikha. O thene ang tini aswk jora norokni bwskango achukjak. Belai khe, belai khe mung. Hinkhe obono ta ani story. Teibo tongo, ang abono short short khe ma sakha ta. Acha, acha. Hwnkhe tei kaisa swngmung tongnai. Rwchapmung nini year o puila release wng. tei bo rwchapmung puila nini je chini oro release wngkha? Ani first rwchapmung wngkha Langma Mungsaya hinwi. Abo 2017 o release wngkha. Obo se swkang ang just background o kisa misa samung khaio, je chini bukhuk, je Tripura ni belai khe rwchap kwrwng, Indian Idol winner, Bai Surobi, bini logi bo samung khaikha, bini background ni dancer bo wngkha, hinkhe tei chini je hapar ni je rwchap kwrwng kwrwng agini chini Da Biswanath song, hinkhe tam kwrwng Da Kwplai song ni twi dulmung bo tongo o haparo ang kwrak khe bachamani, hinkhe omo hai khe to borok ni thani swrwngte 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 no salsa omo hai wngkha je ang jodi o haparo tongnani hinkhe, o rwchapmung haparo tongnai hinkhe ani nijini rwchapjak rwchapmung wngna nango. Haini uansugwi tamsa rwchapmung abo ang saimaya je o lukurok sa chajakno chajakya abo uansugwi si maya je ang nijino rwchapnai, nijino acting khainai. Ani first time niji lead actress wngmani bo o rwchapmung baino wngo. Tei saichung rwchapmung karimani bo o rwchapmung no. Khe bahai khe bahai khe jani lukurok hamjakmung rwkha, hwnkhe o Langma Mungsaya rwchapmung no ani first rwchapjak rwchapmung tei first ani saichungni, mane ang as a lead actress wngmani o rwchapmung o. Hwnkhe chwng jotono saimano je Langma Mungsaya Nwng Kwrwi, o rwchapmung belai khe hit wngkha Kokborokni haparo. Chwng jotono kaham khnakha, belaino enjoy, belaino nini abo romantic. Khe puila rwchapmung no ekdom nwng six rima hai wngkha ta, ekdom hit wngkha abo, kunu sana kwrwi, jotono khnakha hinwi kha khlaio. Abo sana thangkha ang saichungni, ang saichung bai wngya abo. O whole team, Langma Mungsaya ni team pura no oro pura bwkha rwi samung khailaijak, chini cinematographer wngthon, chini director, chini all rwchapmung swinai, lyrics swinai, composition to chwng mili line o khailaikha, hwnkhe tei recording o je tongnai rok jotono a jorao kwtal kwtal jotono struggle khai tongo, jotono omo hai jorao chwng bwkha rwi samung khailaimani jorao, omo hai khe lukurok chajagwi thangkha ta. Kakhai jehetu nini puila rwchapmung no hit wngkha chini o je Kokborok film, rwchapmung industry o. Kakhai chwng nini bukhuktwi nini khorang bai o rwchapmungno kisa hendra laiano tini o lukurokni swkango. Khe nana. Ao tini loge, ani loge tamnai bo twi phaijakliya. Hinkhe tokhono ang chini lukurok aswk hamjakma rwi tongo. Hinkhe ang uansugo je chini lukurokni bagwi tamnai kwrwi phano ani khali totra khali phano hai phano ma rwchap sinai, line kisa rwchap si ano, hai phano tamnai kwrwi ba kisa khali khali ar maya phano wngwi mano. Hinkhe haino hai norok bwskango rwchapmung rwchapna thangwi tongo, Langma Mungsaya. Hinkhe kha khaio khnathok jagano. Langma mungsaya nwng kwrwi, ta kwlangdi ano kiphilwi, khani ari bono tuni naya. O langma mungsaya nwng kwrwi, ta kwlangdi ano kiphilwi, khani ari bono tuni naya. Langma nini, sakmang nini, langma kwmanai nwng kwrwi khe, sakmang kwmanai nwng kwrwi khe. O langma mungsaya nwng kwrwi, ta kwlangdi ano kiphilwi, khani ari bo nono tuni naya. Khani ari bo nono tuni naya. Hambai belai khe. Belai khe khwnathok nini o rwchapmung khwna khe sak samani jorom jorom khao. Hambai, hambai. Hwnkhe chwng khwnalaikha chini bukhuk Rumi Murasing ni phaisingtwi boni je puila bo je rwchapmung hapharo phaimani je rwchapmung Langma Mungsaya belai khe khwnathok. Hwnkhe chwng kaisa nono swngmung tongnai. Rwchapmung nini hobby naki profession abo naki both? Hobby or profession or both? Nwng bahai khe Both no mano, actually. ang samung khaimani as a profession hinwi ang tabuk soro, ang rwchapmung twino ani masters bo khaikha. Hinkhe abono ang profession no hinnai, tamo khe ang tabuk obono twino samung bo khai tongo. Khe hobby hinkhe ang tei kuno khaina kwrwi, obono ang obo bai no tongo, obo bai no chao, obo bai, amo hai ta. Hingkha khe rwchapmung to wngkha nini hobby tei profession bo. Rwchapmungno karinai nwng tei kubuni tamorok khlai nini, rwchapmung to chwng saimano nwng belai khe oro nini time devote khaio. Khe rwchapmungno karwi nwng tei kubuni tamo samungo gwdaljak tong. Jotono sina muchungo mane bui jotono nugo je chini singer ba actor rokno ekdom charming, ekdom sob somoi kisa fit fat ba joto jagano active khai borok respect earn khaio. Hwnkhe abono karwi tamorok khlai chwng abo ang personally bo sina muchungo kwbangma actor rok. Tabuk sana thang hwnkhe rwchapmung to abo ani profession, omono ani job hwnmano. Hwnkhe abo bade ang acting o bo tongwi tongo. Acting bo abo ani profession no, duita no ano abo same lamani samung no hwnmano. Hwnkhe obo twino ang samung khai tongo. Hwnkhe tei omo bade ang normally eko social work rok khainani ang chai tongo. Just ang lukurok bwskango nukjakna muchungya je ang as a social work bo khai tongo hinwi. Tamni hwnkhe baksa borok sai mano je abo sympathy manna bagwi ba publicity stunt khaio, omo hai rok uansuknai se. Khe ang khoroksa borokno chubanani muchungma tongma bai ang chubo, but ang abono ang phunuknani thangya, omo hai ta. Hinkhe obo actually phunukna dorkar de na phunukya khe de cha, abo ang saimaya. But ani phaising tei ang je manmani ang khai tongo. Aswk kwbang bui hai khaimaya phano, jotono saimano chini rwchapmung haparni je samung khai tongnai, je chini profession o twi samung khai tongnai, borokni income source belai khe kom. Buino chubana muchung phano chubai maya, but je manmani, je chukmani chubai tongo chwng. Chwng sak sakno bo chubai tongo, lukurokno bo je manmani chubai tongo. Hwnkhe obono sana thang hwnkhe ko social work kisa khaio. Hwnkhe ani profession twi samung khaio, omo hai kheno choli tongo ta. Hwnkha khe chwng nono kwbangma social work je nwng mention khaikha, kwbangma jaga nugo je kwbangma drug awareness camp rogo norokni participation rok nugo, aro thangwi rwchabo, hwnkha khe aboni bisingtwi norok awareness tubuo. Hwnkha khe aboni bagwi to paiphlaiya norokno chwng hambai yapharo. Hwnkha khe chwng je chini o je social work ni je rwchapmungni bisingtwi chini dophano teibo je kuchugo tisanani, kwchwng khai tisanani. Aboni phaisingtwi norok ba bo bahai khe uansukmung tong, ba bo bahai khe samung khlainani kisa framework tong, kisa lukurok swkang sai. Rwchapmung kaisa omo hai, je belai khe abo agini jorani simini sajagwi phaio, rwchapmung kaisa bithi hai. Chini joto jagano nango omo rwchapmung. Nini thwiphuru bo nango, khusi phuru bo nango, kaijak phuru bo nango, tongthok phuru bo nango, dukhu nangwi tong phuru bo nango, joto jorao no rwchapmung kaisa chwngno heal khaio. Right, right. Hwnkhe o rwchapmungni through twi chwng bahai khe chini lukurokni bwkhao kaham, kaham kok piriman ba lukurokno kaham tamo kok piriman abo chwng chai tongo. Rwchapmungni kokthai, rwchapmungni sur bai rwchabwi borokno bahai khe chini society o hamya wngwi tongmani no phunugwi kaham phaising tubunani obono chwng chai tongwi tongo. Chini je mansa. Hwnkhe tophano busuk jora twi chwng obo success manwi tongo abole saimaya. Jemon nwng samani je drug ni je drugs awareness rokni twi chwng je kwbangma panda rok thangwi chwng obo khaio, attend khaio ba borokno aware khaio je amtwi tangdi, mane drugs ni lama o ta thangdi, kaham lama kwbangma naithothok tongthothok lama tongo, oro phaidi. Rwchapmung wngthon, nini porimani wngthon, thwngmung wngthon, omo se kubui tongthok. O drugs ni lama nwng thangkha hwnkhe nini sak kaisa srapsani tongthok. A tongthok manthaini nini buma bupha, nini dopha joto komorwi tongo, nini sak srapsa tongthok se manwi tongo. Omono chwng rwchapmungni bisingtwi bo sanani chai tongo, rwchapmani yagulo bo chwng kok bai sanani chai tongo. Omono chini sana thangkha hwnkhe kaisa kwrak swmai je chini dophani o hamya manwino chwng bahai khe hamya manwino khibinani chwng obo chaitonglai tongo chini oroni tini je Yamrok network ni je owner sir bai khe sir Subir sir bai bo chwng gwdalwi o samungno chaitogwi tongo. Hwnkhe kha khaio salsa omo hai chwng manano chini rwchapmungni phaisingtwi bo chwng je mansak chaitongo je o hamya lamano khibinani chini lukurokno kaham kok pirnani obo chaitonglai tongo chwng. Belai khe nangkukmani. Hwnkha khe, jehetu rwchapmungni hapharni koklam tini chwng kwbang tini je discussion chwngnai. Tei nwng to kwbangma rwchapkha. Rwchapmani yagulo nwng acting rokbo khaikha, kwbangma direction rokbo khaikha. Abo nono kaisa specific, special question swngnai. O je kwbangma rwchapmungni bisingo bo rwchapmung nini life changing hinwi nwng je uansuk, je nini life ekdom omono ano o Tripura hasteo belai no bumung rikha. Abono nwng bo rwchapmungno uansuk. Abo khe ani first song no nang hinai, ani life changing bono khaio, sana thangkhe. Achomsa Rumi Murasing sabo kebo siya. Achomsa o rwchapmung jephuru wngkha, aphuru Rumi Murasing sabo bui sika, lukurok sika. Age Murasing hinwi hinkha hwnkhe Tiprasa de hinwi se sungjago. Ang jephuru starting o ang jephuru oro phaikha, porina hinwi nai, college o phaikha. Ang jephuru ani surname sao, ani title saphuru khe nwng Manipuri de hinwi sungjago. Murasing hinwi jephuru saphuru khe nwng Manipuri de hinwi sungjago. Ar ani bumung naiya, "Ei Murasing" hinwi ringjago. Hinkhe aphuru ang "Ei Murasing" hinwi ringjakha hinkhe actually kwbangma borok kisa chajakya phano wngna, but ang khe chajakya. Ei Murasing hinkhe bo ang soino ang Murasing no hwnai, hinkhe Murasing ba bui teibo siton Murasing hinwi kaisa title tongo hinwi nai. Baksa borok sai simi, "O Murasing Tripura o tongo hai de." Omo hai hinjago. Omo hai hinjagwi phaijak. Murasing rok Tiprasa hai de, Kokborok de man borok. Omo hai sajagwi phaio. Phiya oro ani saichungni life change wngya. Oro I think ang uansugo, ani through twibo chini je Murasing hodani Murasing hinwi je surname swi tongnairokni bumung ba chini Murasing rok kisa le nukjak khana. Age chini, ani nokni no ani yong okra belai swi kwrwng, Chandrakanta Murasing, tabuk ha saka o, mwtai chakha, kwrwi kha, mwtai chakha o year no. Hinkhe bo belai khe swi kwrwng, bo belai khe bumung khai kwlang kha. Hinkhe phiya a jora borokni, mane okra okra rok ba o swi kwrwng rok borok simi se kwbang kuk bono sini kuo, kintu chwrai chwrai, chikon chikon chwrai chwrai borok kom no sinio, Murasing hinwi bo je Tiprasa tongo hinwi nai. Hinkhe tei khoroksa tongo Moni Shankar Murasing hinwi, bo belai cricket kwrwng. Cricket kwrwng. Hinkhe hai phano se belai khe borok kom sio je Murasing borok Tiprasa hinwi nai. Hinkhe borok aswk ang se phano kotor kotor achieve khai tongo borok. Tophan se chini Murasing rokno belai khe kom sinai a jorao. Hinkhe phiya rwchapmungno khe joto category ni borokno naio, jemon chwrai, okra, bura jotono naio. Aboni bagwi I think omoni ani through twibo Murasing rok kisa le focus mankha hinwi ang kha khaio. Hinkhe abo ani bagwi bo Murasing hinwi swinai rokni bagwi bo kaisa life changing hinmano. Hinkhe kaisa lukurok omo hai khe hamjakmung rikha, o achomsa niji se ang chongwi maliya omo tamo wngkha hinwi nai. O rwchapmungni through twi hinkhe omo ang belai khe hambai rwnai chini naitongnai lukurokno ano aswk jora tei hamjakmung rwi tongma bagwi. Omo hai khe norokni hamjakmung yapharwi tongdi, chwngbo chaitoknai ani phaisingtwi ang je manmani ani samungno kaham khe khlai phunuknani yapri senani omo norok thani koimung je norok hai kheno chubai tongdi ano. Hwnkha khe sanani kwlainai Murasing bo chini Tiprasa dophani bisingo kaisa dophano. Tamo khai ba, a jora rogo Murasing bo siniya phano wngwi mano, aboni kwbangma reason tongwi mano, karon Murasing concentrated kisa south tai Sepahijala ni ayang side o concentrated. Ang uansugwi si maya, kubui kok, kubui no ang uansugwi si maya je, nwng bahai khe Kokborok mansa hinwi swngkha hwnkhe ang aphuru khe hurt wngo belai khe. Nwng he Murasing hinwi ringmani ang kuno hurt wngya, but nwng bahai khe Kokborok mansa hinwi swngkha khe, uff, chwng Murasing no aswk khe siya wngkha. Mane chwng chini Murasing rok aswk khe huijak wng tongkha, kebo sai maya je chwng Kokborok sao, chwng Tiprasa hinwi nai sai maya. Aphuru chwng, aphuru le belai bwkha dukhu nango. Hinkhe tabuk khe ang, tabuk le sika jotono je Murasing rok bo Tipra Tiprasano. Tiprasano. Murasing Manipuri ya. Right, right. Ano prai borok no hai nwng Manipuri de hinwi sungjago. Nini chehra o kisa ekdom charming ba Manipuri rok phano hiri mansuk kana. Amo nani je bujimani khe omo nwngnai Murasing khe kisa south tai chini Sipaijala ayang side o kisa concentrated. Tai maybe je north o tongnai ba yang side o tongnai kisa boro unaware phano khana a jora rogo. Kintu tabuk hwnkhe to sana kok kwrwi jotono internet ni jugo chini 20ta dophani bisingo sabo sabo tong ba aboni bisingo sub tribe sabo sabo tong chwng jotono aware. Murasing bisingo to nwng je saka, chini Chandrakanta Murasing sir thwiplaiya, swikwrwng bo belai bumung khlai langkha. Abono karwi bo recently chini Moni Shankar Murasing, bo to IPL o bo auction o list wngkha. Bo belai proud moment chini Tiprasani bisingo sulu Murasing bagwi ya. Omo Tiprasani bagwi, pura Tiprasani ya, pura India ni bagwi proud moment. Chwng nukha Europe rogo bo bahai khai perform khlai phaikha. Hwnkhe haino hai chwng tini chini je rwchap kwrwngni khuktwi tei kisisa nwng tangsa henedi nini rwchapmung ni. Acha. Hwnkhe recently ani kaisa rwchapmung ongkhorkha. Omo actually oroni Tiprasa tai Bangladesh ni Tiprasa, Bangladesh o bo Tiprasa tongo hinwi nai, kintu kwbangma borok saimaya hatai. Chwngbo saimaya agi. Phiya ang jephru Bangladesh o Buisu ni festival wngo aro, Buisu festival wngo aro. Hwnkhe aroni chini Tiprasa bukung bara rok chwngno invite khaikha je aro rwchap phaidi hinwi nai. Khe jephru thangkha, aswk khe mane aroni borok aswk khe mane tamo sanai borokni hospitality aswk kaham, abo kokthai bai samaya aswk kaham. Ang abo joto jaga ma sao, chini Bangladesh ni je Tiprasa rok aswk khe hamjakmung rw, chini oroni Tiprasa rok thangkha khe aswk khe nawrai chero. Borokni nawrai chermani alada. Nwng aro swrwngwi ma phaiano, borokni nawrai chermung aro thangkha khe swrwngwi ma phaiano. Hwnkhe ang abo alada alada kok sogwikha. Hwnkhe aroni Tiprasa rok bai oroni Tiprasa rok miliwi kaisa rwchapmung swnamnai hinwi nai kaisa music video swnamkha. Chwng oroni team twlangwi thangkha kaisa, je oroni kaham kaham cinematographer, choreographer, makeup artist haikhe thangkha, hwnkhe ang nije thangwi aroni actor bai kaisa music video khaikha, kaisa rwchapmung swnamkha. So, o rwchapmung no ang rwchapnani thangnai chini lukurok bwskango. Please, please. Tamni hinkhe oro chini Bangla hani lukurok bo nainai kha khaio, Bangla hani je Tiprasa bukung bara borok bo nainai kha khaio, bo hamjakthon o rwchapmung kha khaio. Jorano naisingmani sokphaikha ani bwskang. Rangsa nukmani telulu jaduni mwkhang. Kisa hakchal thangwi, uijagwi kotonwi, nini mwnwi manugwi, thangkha kha sotonjagwi, manliya tongwi, nini hamjakmao kwlaiyawi. Manliya tongwi, nini hamjakmao kwlaiyawi. Hambai belai khe. Belai khe khwnathothok, kha srangjaknai rwchapmung nini omo. Kha khlaio chini o Rwng Tiprasa, Bangalni Tiprasa jotono nini o rwchapmungno hamjakkha hinwi. Hwnkha khe belai khe khwnathothok, sanani kok kwrwi oro tei. Hambai, hambai. Hwnkha khe bukhuk nono tei kaisa swngmung omo swnai, jehetu chwng oro rwchapmung nini as a profession tei hobby bo. Hwnkha khe chini Tripura hasteo tabuk kwbangmano rwchap kwrwng rok phaikha, music video khailaio, kaham kaham thango. Aboni kwbangma new generation ni je newcomer rok, borok rwchapmung haparo phainani aspire khai tongo. Hwnkhe o je rwchapmung haparo phainani borokni as a career ba as a profession bwswk opportunity nugo je Kokborok industry, Kokborok rwchapmung haparo. Nwng abo kisisa chini lukurokno sai khna ridi. Ang to oro ani guide khainai tongma bai ang aswk problem face khaina nangliya. Tongphano se ani guide tongmani yagulo phano se ang kwbangma problem face khai phaijakno. Phiya guide kwrwi hinkhe le kwbangma nini problem phai mannai. Omo hai o profession o bo ba o line o bo. Bahai khe hinmani le, ang sana thang hinkhe ang sudo o profession ni kok simi saya, joto profession no nini kaham tongnai, kaham side bo tongo, hamya side bo tongo. Hinkhe ang obono sana muchungo je oro opportunity tamo tong hinkhe, puila o nwng omo hinwi uansugwi ta phaidi je nwng phaikhe no nwng pura bumung kai thanai, hit wngwi thanai hinwi uansugwi ta phaidi. Nini phaisingtwi nwng best rwdi, nini senior rok nono phwrwngna thangkha hinkhe nwng swrwngdi, kisa tamhinai humble tongdi, calm tongdi. Tamni khe o rwchapmung hapharo ang rwchapmung haphar simi saliya. Joto samungo no, joto career no nwng, joto samungo thangwi no nwng o jinis no nwng ma tongnai je nwng sob somoi no joto bai no kaham khe kok sanani, kaham khe tongnani, obono chaitokna nangnai. Hinkhe kha khaio je oro phainani muchung tongnai, o line o phaina muchung tongnai, o industry phaina muchung tongnai rok. Puila hinkhe to nwng swrwngwi phaidi kaham khe. Tamni khe tak teibo competition ni jug, tak teibo bui teibo kaham kaham update naio. Teibo rwchapmung teibo bo naio. Tamhinai khorang kaham naio. Teibo different type rwchapmung khnana muchungo. Hinkhe chwngbo sak sakno update khainani chaitok chwng, chwng oro tabuk tongwi tongphano chwng sak sakno update khainani belai khe chaitogo. Chini bo joto rwchapmungno hit wngwi thango omo haiya. Chini bo kwbangma omo hai tongo lukurok, baksa chajago, baksa chajakya. Hinkhe abono nwng jephuru nini rwchapmung chajakya wngwi tongkha, abono nwng taisa tamo, oro tamo kami tong, abono check khainai phaidi. Hinkhe kha khaio o profession o bo salsa omo hai wngnai je o profession no choose khai nini career kaham khe kuchuk khe swnamwi thangmano kha khaio, omo hai ang uansugo. But tabuk jora twi le o career bai no pura lifetime choli thangmanai omo hai wngsukya kho. Belai khe kutuk, sana thangkhe belai khe kutuk. Nwng rwchapmungni loge loge nwng alka nini samung bo ma tonnai, hai khe nini obono simi nwng uansugwi thangkha glai maya tabuk jora, o jora o. Ulto ulo bo saimaya, but belai struggle o choli tongo chwng phano se ta phano, amo hai ta ang uansuk. Hingkai norok jotono sawi mankha na chini Tripura haste o Kokborok rwchapmung ni twi bahai opportunity tong, bwskango bahai khe aguknai. Hingkhe aboni je procedure. Aboni reason wngkha, chini government ni phaisingtwi kuno chwng chubachu manya, chini artist rok chubachu belai kom mano. Kaisa kuisu government program rwjago chwngno. Obo sana thangkhe tabuk government chajakya phano wngwi mano je nai tongnai, je kuchuk beremo achuk tongnai rok. Chini artist rokno kaisa kaisa government program o ringkha hwnkhe belai khe kom payment rwo, belai khe payment nini gari bhara phano se wngya amo hai payment rio. Hwnkhe omo belai khe chini artist rokni bagwi belai khe kosto o jorao. Tamni hwnkhe duniya joto se manwi dam wng thangkha. Phiya chini artist rokni payment ta phano o jora nukho. O suksa mane belai kom. Abo ang khub tei saliya. Ang bagwi abo twi ulo phano salaiya no. Hingkhe nwng jehetu sakha government ni theke belai supportive kom hinwi nai payment rok hinwi kok. Tei nwng nini government no chikon sa ekta kwcharmung message tamo tongnai norokni artist rokni bagwi as a whole? Ang bo saimanya, bomo hai khe khai khai khe chini artist rokni bagwi kaham wngkuknai. Phiya nini phatar haste rogo kwbangma nini North East ni bisingo je chini Tripura bade North East ni bisingo kwbangma tongo, state tongo. Aro artist rokno every month obo rwo, bata type. Honorarium rok ta. Borokno kaisa rwi tongo. Hwnkhe omo hai khe jodi start khai khai khe chini je artist rok bo borokni lifetime chai thanani kisa la banchi thanani. Tamni khe chini rwchapmung mwsamung ni through teibo chini mane Tiprasa dopha kuchugo kai tongo. Hinkhe chwng obono twi kasanani chwng chini sok bai chwng khai tongma bai se wngya bwle chini bohok bo supungna nangnai. Hinkhe chwng chini bohok supungna thangkha hinkhe no o line o phaikha hinkhe supungwi se maya. Hinkhe chwng obono yakar rwkha hinkhe pura komor se thanai chini rwchapmung mwsamung. Khe oboni bagwi ang government ni thani obono koimung je chini artist rokno bo kisa uansukdi, chini artist rokni bagwi bo kisa uansukdi. Norok thani kwbangma idea tongnai ang uansugo sio. Borok teibo sijak nukjak. Hinkhe tei kisa chini yang phaising kha khuarwi kisa yak phehedi kisa chwngno kwbak sok diba. Belai se, belai se. Amo no ang nai. Hwnkha khe nini phaising tei kaisa swngmung tongnai, tabuk to chini hasteo kwbangma je youngsters rokno nini rwchapmung hapharo, mwsamung hapharo phainani aspire khlai tongo. Kwbangma ideal, norokbo khoroksa ideal borokni bagwi. Hwnkha khe kintu o rwchapmung hapharo phaitini chwng kwbangma nugo je chwrairok baksa nijini porasona rok disturbance wngo, baksa ba porasona kaham chwrairok phano onek kisu borokni lama koro. Kwbangma music video khaina thangkhe kwbangma jagao jwngjal ba rwchapmung hapharo phaimani yagulo phano kwbangma baksa lama koro, kwbangma borokno tamo kwbangma kaham nugo. Nwng aborokno tamo guide khainai? Nini suggestions ni. Aborokno guide khainai hwnkhe mo hai si do. Tabuk nono kwbangma borokno nwng oro phainani thangkha hwnkhe, nwng kaham borok bai bo malainai, hamya borok bai bo malainai. Nwng niji sinina nangnai o kaham hamya borok. Bahai khe sininai hinmale nwng sotorko ma tongnai. Puila o no. Tamni hwnkhe o hapharo omo hai kwbangma borok tongo je, as a bwrwi wngwi ang sai mano, nono monogwi sinani muchungnai amo hai borok tongnai. Phiya nwng sina nangnai, bo nono ekdom aswk khe chini hai kok kwtwi sanai norokno, je nwng uansukwi maya je o borok nini bagwi hamya uansukwi tongo, ba nono hamya khaina muchungwi tongo, nono offer rwnai, nono music video khai rwnai, nono ang rwchapmung khai rwnai, nini rwchapmung hit khai rwnai, ani channel o aswk obo tongo, subscriber tongo, nono sanai. But nwng bo bai samung khai di. Samung khai di, but nwng je bo bai sak sederwi tongnani swrwngnani nangnai. As a bwrwi wngwi ang phainai bwrwi artist rokno sai tongo ta. Chwla rok bo same, norok bo joto, chwla bwrwi joto, but bwrwi hwnkhe tei kisa besi sotorko ma tongo. Ang nije ani loge, ani logi song tongmani yagulo phano se omo hai ang khaijak kha je, ang to uansukwi maya je alka uansukmung twi offer rwi tongo hinwi nai je, nwng, nono kaisa project rinai, nwng kaisa project khai rwdi, chwng obo nwng bai kaisa samung khaina muchungo. So, jotono obviously o profession samung khai tongo hwnkhe ang, okay, ang nini proposal accept khaio. Hwnkhe nwng jephru samung khainani start khainai, aphuru hwnkhe bini asli, je kubui mwkhang abo nukjagwi phaio. Hwnkhe abono phatsa borokno poito ta chadi, obo kaisa muito narwkdi sob somoi. Hwnkhe keboni phaso kwlainani ta naidi, daktino, mane borokno poito chawi nai saichung saichung kuno jaga mane ta thangdi, jekuno producer wngthon, jekuno borok wngthon, saichung bwrwi saichung sak kaisa malainani kunu dino ta thangdi meeting o. Logi khoroksa nokni borok eba nini sinijak borok, nini close borokno twinai thangdi. Obo ang kaisa koimung. Belai khe se. Hwnkhe omo haiya, joto borok hamya omo haiya, kintu borok hamya bai manjakya twi a sotorkono narwkdi. O kokno ang kwcharna muchungo. Hwnkhe tai bad baki norokni je samungno focus rwi samung khaidi, nwng salsa success mannai, obo ang poito chao. Nini samungno nwng bwkha rwi samung tangdi, poito chawi sak sakno, "Ang khaimano," obono khe khaidi. Phiya joto borokno poito phatsa ta chadi, saichung sainwi ta nongkhordi obono. Chwng nukha chini rwchapmung hapharo bahai khe chini rwchap kwrwng Rumi Murasing bo bahai khe sotorko rikha. Omo belai khe nangkukmani chini je next generation je borok experience kwrwi, aboni bagwi jotono o hapharo phainani muchungnairokno omono chini saklaimung tongnai, norok sotorko khai yapri sedi nijini career nosto wngya twi. Hwnkhe khe etokhon chwng aswk jora romwi salaikha chini rwchapmung hapharni koklam twinai. Tak nono kaisa personal question swngsinai. Abo lukurokni phaisingtwi belaino swngjak tongo. Nwng buphuru rogo kaijaknai, nini kaijakmung buphuru rogo wngnai, abo chwng lukurokni phaisingtwi ani swngmung ta, buphuru rogo kaijak sinai. Abo lukurokno ani aro bo kwbangma question sok paijak, nwng buphuru kaijaknai bai, buphuru kaijaknai, buphuru kaijaknai. Daktino kaijaknai, besi balokliya aswk sanai, date khe ang norokno saglak kha, but daktino phai tongo norokni bagwi good news, so naising tongdi. Khe chwng aswk jora kok salaikha chini hasteni rwchap kwrwng Rumi Murasing bai. Hwnkhe khe paithakni jora thangkha chini. Hwnkhe chwng paithakni o jorao nini khuktwi kaisa rwchapmung khwnawi no chini pandano pailaisinai. Hambai, ang bo paithak rwchapmung rwchapna swkang haino hai lukurokno kisa kok sana muchungo. Nai tongnai joto ani khachuksa lukurok norok kaham tongdi, kaham tongnani chaitokdi tei kaham lama himnani chaitoklaidi. Angbo omono chaitogwi tongo, ang kaham lama himnani chaitogwi tongo, kaham tongnani chaitogwi tongo, kaham samung khainani chaitogwi tongo. Norokni hamjakmung tondi, ano rwdi, norokni hamari rwdi, norokni chubachu rwdi. Tei belai hambai tinini o pandao ano haino hai ang hambai mano, omo hai pandao ano ringma bagwi. Khe paithak jorao o rwchapmung jotoni bagwi kha khaio norok khwnathokjagano. Sere sere kha kok sai tongo, tamo rwbo hinwi. Kwtal kwtal nokbar sima hai ma tongo tangwi. Sere sere manjui tongo halok kwtal khao. Nokhayung hayung no tini teibo naithok nugo ang ba hamjakmao siklai thangkhwna do. Buini khwnama hai kha ba khokjak khwna do. Ang ba hamjakmao siklai thangkhwna do. Buini khwnama hai kha ba khokjak khwna do. Hambai belai khe jotono. Belai belai kheno hambai bukhuk Rumi, nwng chini pandao tini phai chwngno logi rw phaikha, koklam salaikha. Chini je Tiprasa next generation rokno nwng suggestions rwkha, bahai khe bwskang awoknai, tei je borokno nwng sotorko bo khaikha, o rwchapmung hapharo phaikha khe tamo kaham wngwi man, tamo hamya wngwi man. Chwng chini Yamrok Network ni phaisingtwi chwng nini bagwi kha kaham yapharo. Nwng o rwchapmung hapharo teibo kuchuk khai teibo sinijak tho, teibo nwng kuchuk ka tho, tei nini pandorok bo chwng daktino masa tho hinwi chwng khapangni hamjakmung yapharo. Hwnkhe khapang takhuk tei bukhuk song, chwng Yamrok Network ni phaisingtwi chwng norokno belai khe, belai khe hambai yapharo. Chini Yamrok Network norok kwrwngwi tongdi. Omo hai kheno chwng chini bwskango chini hasteni kwbangma beremo sogwijak borok rok bai chwng koklam salainai norok bwskango phainai. Hambai, khulumkha.